Fan ma ke vacim pîyê to ra ke pers kerdine, bivatine ke Ap Husên, ziwanê te çi yê? Kurmancî. Ha, ziwanê mi Kurmancî. Erê. Peki ziwanê deşta Pulurî çi yê? Dimilkî. Dimilkî. Erê. Hên qal kerdin, hên vatine. Hên qal kerdin. Peki xo rê se vatine? Em Kurmancî. Em Kurmancî. Erê. Peki deşta Pulurî? Miletê deşta Pulurî? Dimilkî. Ha, yî Dimilkî. Ya. No Dimilî vanê yanî. Ha, yanî Kurmancî nêvanê. Nê, nêvanê. Vazax rê nêvanê. Ha, ay, ay, pers. Yanî sima se vanê? Çimê sima de, hanî, yanî famê sima de. Î çike çi bilayê, ez aye pers kon yanî. Ya mesela ma de zonê sima rê Kurmancî nêvanê. Nika mi ra ke pers kerê, ya pîyê mi ra ke pers kerê, vacêre ke Alî Riza, zono ke Laçînon qeşî kenê çik o, ma vanîm ke Kirdaşkî yo. Ma hên vanîm, ama sima Kirdaşkî nêvanê. Hên nîyo? Ya, Kurmancî. Ha? Sima Kurmancî vanê, hên nîyo? Ama ma Kurmancî nêvanî. Ma zonê sima rê Kirdaşkî vanî. Ya, doğru, tay zaf tenî hên vanê, ya. Ha, ha. Ma kî zonê xo rê Kirmanckî vanî. Nika zonê sima Kirmanckî nîyo. Eyvallah. Ya, zonê sima Kirmanckî nîyo. Zonê sima mesela sa vanê, zaf tenî Zaza vanê yanî. Zaza, Zaza nîyo, Dimilkî yo. Dimilkî yo. Ya. Eyvallah. Eyvallah. Wes û war be, Heq razî bo. Sağ ol, Heq to ra kî razî bo.